Allez, Gangui. Kunde du verkligen inte att jag är över, tycker jag? Ja, jag måste spela kort jag på en lopp redan fin. Jag har inte någonting. Skönt, allokera den här snur. Ja, det är lite snur. Nú er eins og japanski fjóristar allir með myndar hann upp í þetta. Kemst hann alveg lengra? Já, eða. Þetta er bara farið á lengra. Svo tvang. Heldur þú að sé niður á 20% núna? Gæti mögulega haldið þau. Já, kannski hann er komið niður. En samt ekki örugglega sko. Það tekur langur tíma fyrir að koma upp sko þetta niður. Það lækka svo. Nú, hún er niður. Þetta er bara... Við höfum aldrei testað að það er dýpið þannig við. Nei. En sko, út að ég styrklega sé þolir á þetta dýbali pottið sko og sko allir orhringir verða, þú veist, að vera meiri þrýstingur orhringi þegar hann eru meira dýpi. Þú veist, það þýtti að vera ennþá meira til þess að myndi klinga sko. Þess að breyta þrösturinn að það. Hvernig hefur komið hann nála þérna? Hvað er það? Sjá hvernig hann lætur, þá varum hann aðeins ofan í og áfram. Það niður. Þú þurft að vera með þetta hérna og